arive biento, lepei pe prepar li pou vaksinn so popilasion, dimwin enn parti, insesaman. Mem si lakle de la reouvertir de frontier bizin pas par enn kanpagn de vaksinasion reisi, nanpes ki bann done insertin lor vaksin pe fer ki pena garanti a 100% e pe sisit kestion e deba. Ziskisi, plis de 50 milion doz inn administre dan omwin 51 de pei atraver lemond. Linion Eropeenn pe li pe debat lor paspor vaksinal. E Shani Dinali e mwamem, donk, dan sa kontex la, nou pe resevwar le minis de la Sante, Kailesh Jagutpal, pou fer le pwin sir la sitiasion. E Shani Dinali, bonswar. Bonswar, Jane. Malgre ki Moris li COVID safe, me bann Morisien pe atann avek inpasians kan vaksin rantre. E sela pou de rezon. Dabor, pou plis de sekirite, e deziem, avek lespwar ki sela pou permet la reouvertir de nou bann frontier e akseler larelans ekonomik. E la, sa ki nou trouve, anmemtan, bann Morisien pe poz plizier kestion. Depi se matin, nou finn gagn plizier apel de bann oditer de Radio Plus, zot pe dir nou, eski sa vaksin la, li pou gratwi oubien pou bizin peye? Ki bann dimoun ki pou gagn sa an premie? Eski gouvernman pe pran bann prekosion si ena bann lefe segonder? Kifer pe pran avek AstraZeneca, alor ki so to defikasite li paret relativman mwayenn ki vaksin de Pfizer? Mo panse ki le minis pou reponn nou a sa bann kestion la taler. Efektivman, nou pou gagn lokazion koz de tou sa bann size la avek le minis de la Sante. Donk, bann oditer kapav swiv lemision sir la paz Facebook du Défi Media Group, alor ki bann internot, sorry, kapav swiv lemision sir la paz Facebook du Défi Media Group, alor ki bann oditer kapav apel nou le 208 49 99 ou le 208 59 99. Kailesh Jagutpal, bonswar. Bonswar, Jane, bonswar, Eshan, bonswar tou bann oditer. Ou ti fer polemik ena kelke semenn, kan ou ti pe dir pa bizin prese ek vaksin, e la nou pe tande enn zournal inn anonse gramatin, notaman Le Défi Quotidien, ki ena vaksin ki pe vini dan kelke zour. Ki ou kapav dir nou lor sa arive de sa bann vaksin la, kot li pe vini, ki sa bann vaksin la? Alor, mo koumans par seki ou'nn finn poz mwa. Alor, mo dir ou kler ki wi, alor, an se moman la, mo pe donn ou enn nouvel kelke, pa mem kelke zer, ki le gouvernman indien pe ofer, pe donn enn don o gouvernman morisien, preske apepre enn montan de 100 000 vaksin. Ki vaksin ki nou apel AstraZeneca Oxford, e set donasion an Inn, nou apel li Covishield, sa vaksin la pe vinn Moris insesaman. Sa vaksin la, se fabrike an Inn? Se vaksin fabrike par Serum Institute of India sou AstraZeneca Oxford. E sa, se la premier arive ki nou pe... Se la premier arive ki pe vini dan kelke zour. 100 000 la pe rantre tou an mem tan? Apepre 100 000, wi, sa pe vini enn sel batch ki nou pe gagne la, sa se enn donasion di gouvernman indien. Me akoz ou pou stok li, misie le minis, 100 000 vaksin, e eski ant 2 a 8 degre la, ha? Wi, alor, mo dir ou, le minister de la Sante, bien avan, li'nn fini koumans fer tou bann demars ki bizin an preparasion. Deza, nou finn fer bann konferans de pres, nou finn explike ki le minister de la Sante, li'nn fer tou bann senario. Parski nou kapav dir, a enn moman, nou popilasion pou bizin vaksine. Wi, kelke semenn de sela, mo'nn dir, wi, nou pa bizin prese, parski nou bizin get levolision de la sitiasion. E biensir, ler kan li finn arive, nou fini pare, nou fini fer tou bann, ou kone, nou bizin fini fer tou bann provizion ki bizin, nou fini fer tou sa la. Le stokaz de vaksin, li pou fer, vedir vaksin kan vini desann dan avion, li sorti laba, li pou al dan bann sanm frwa ki trouv AMB, vedir a laeropor. Apartir de la, sa pou transporte pou vinn dan Agricultural Marketing Board, Moka, la osi nou ena enn sanm frwa kot bann vaksin pou stoke. Lerla, apartir la, so bann distribision pou fer dan tou bann, ou kone, sant de sante, lopital, tou sa la. Sa se enn premier opsion, donk Lenn. E ki bann lezot opsion ki nou ena par rapor a vaksin? Nou ena deza deziem opsion ki boukou inn vini dan lapres, se COVAX Facility ki ti pou donn nou enn sertenn parti pou vaksinn 20% de nou popilasion. Wi, alor, de le komansman mem, le COVAX Facility, li'nn fini met a nou dispozision 20% de la popilasion. Me sa, antretan, le minister, li'nn fer enn reket de tou sa bann vaksin ki ou tande, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, li'nn fini fer enn demann ofisiel. Alor, pou ki demin, si arive nou pou koumans nou program de vaksinasion, ki nou fer set demann la, alor sa bann konpagni la, sa bann laboratwar la, zot pou dispoze pou donn nou vaksin ler ki bizin. Me antretan, nou demars inn ariv fer sa reket ofisiel la, ziska ler nou pa ankor avanse lor sa reket ofisiel la. E la, Donk, si nou gagn 100 000 vaksin an donasion, se sir ki se sera gratwi. Bien sir, sa se sera gratwi. Alor, sa bann vaksin la, kouma li vini? Alor la, nou deza an preparasion, ki manier nou pou fer, nou pou servi sa bann vaksin la pou nou popilasion. Ki bann dimoun ki an priorite, oubien priorite pou et vaksine sa 100 000 la? Wi. Alor, li bien pou dir ki li inportan nou fer vaksin. Li bon ki nou bizin kone ki la nou pei li ferme dan enn fason, wi, li ouver avek bann sistem de karantenn e de PCR, e nou kone lemond pe al dan enn direksion ki tou dimoun, enn zour, si pa prese, si li pa emergency, a enn moman nou tou pou bizin fer vaksin. Se pa lapremier fwa. Se boukou maladi dan lepase inn vini kot ou bizin fer ou vaksin, koumsa ou gagn enn liminite, koumsa li protez ou. Nou osi, nou dan mem demars. Parey kouma sa bann pei la. Petet bann lezot pei kot zot pe fer sa a priori pou ki zot kas lasenn de transmision, ki mwa, mo espere ki nou tou dakor, Moris inn zer sa bien, kot nou pa ena sa problem, nou COVID safe, me nou, a enn moman, nou pou bizin ouver nou avek lemond. E pou nou fer sa, letap fer enn vaksin, li pou inportan. Alor, nou dan sa demars la. Bien sir, sa se enn premie rezonnman pou konvink bann dimoun, me ki ou reponn a bann dimoun ki pe dir ki zot, zot ase ena enn per, zot pe per efe segonder, me ou pou lir osi dan bann lapres kouma boukou medsin pe vinn dir li, so efe segonder, li pa plis ki enn lot vaksin. Ou medsin ou mem, kouma ou kapav explik sa lapopilasion? Mo kapav dir ou, nou koumanse pou dir ki alepok ki nou ti koumans fer le vaksin H1N1, se pa lwin, se dezane de sela, sa osi ti vinn enn polemik. Odebi, nou koumans dir ki sa vaksin la, li ena bann lefe segonder. Dan Moris, kan nou ti pe koumans fer vaksin, si mo pou dir ou, nou la, ziska mintnan, nou bann kanpagn de vaksin ki nou fer pou lagrip, ki nou pou refer biento, li ti touletan tourn apepre ant 30 a 50, 40%. 40 000 dimoun zis ti pe fer. E lane dernier, zot tou inn konn linportans dan vaksin, nou'nn ariv 180 000. Ki nou ti bizin, ou kone, a enn moman, pas enn deziem komann, fer enn avion al sers sa pou nou vini fer vaksin. E nou finn get ki lefe sa vaksin la finn fer. Nou tou dakor ki zordi, si nou poursantaz de dimoun ki ti pe gagn lagrip, tousa, lagrip sezonier ki nou gagne, sa finn konsiderableman bese. E enn rezon ki sa finn arive, se bann baryer ki nou fer, me osi se le vaksin. Bann gran dimoun ki ti pe admet lopital ek bann konplikasion ki pou vini apre fer enn vaksin, apre ki ou expoze ek enn lagrip, finn diminie. Sa, statistik pe dir ou sa. Zisteman, par rapor a gran dimoun la, ou ti pe dir, enn moman, zot ti pe dir ki ti ena enn deba si pou vaksinn gran dimoun ou pa. Dan bann komite, zisteman, ki rekomann lor vaksinasion, il ete kestion ki pou vaksinn dimoun 60 an, plis bann healthcare ek bann frontliners. Wi. Se konfirme sa. Alor, seki mo dir ou, nou, nou pou al dapre seki bann diferan vaksin dir. Ou kone, ena diferan, mo pa pou al lor tou bann vaksin, bann detay. Ena vaksin dir ou ki ou pa fer vaksin anba 16 an, lot dir ou anba 65 an, lot vaksin dir ou la ou 65 an, kan ou fer, anba 18 an, lot vaksin dir ou kan ou fer li la ou 65 an, enn vaksin, li pa pou donn ou enn liminite. Alor, nou pou al dapre sa vaksin ki nou pou gagne la, nou pou al dapre sa direction, sa linformasion ki nou gagne la, nou al dapre sa linformasion. Ki pou, ena 100 000 dimoun ki pou et vaksine. Ki sa 100 000 dimoun la? Alor, nou gete ki'nn arive an Angleter. Langleter, kan li'nn gagn so vaksin, li'nn koumans fer enn kanpagn de mas, ou kone, li'nn vaksine. Apre, finalman, vaksin la bizin enn deziem doz. Li nepli kapav fer li dan 3 semenn, li'nn repous li, li'nn fer li vinn 6 semenn ou kwa. Nou pa pou fer erer la, biensir. Si nou gagn 100 000 vaksin, nou kone ki enn dimoun bizin servi de doz vaksin, alor li normal, nou pou target li pou selman 50 000. 50 000. Petet enn tipe mwins mem. E sa prosesis pou target sa 50 000 la, kouma zot pe fer li? Eski zot pe fer, par exanp, nou kone ki ena bann reaksion alerzik ki kapav vini lor la, eski zot pe fer enn screening de bann pasian ki pou demann zot si ou ena alerzi, si ou gagn Covid, ou et cetera, avan, pou ki nou kapav prosed apre? Toutafe. Alor, kouma ou dir, li normal kan enn vaksin pou vini, nou pou bizin donn enn informasion lor vaksin la, enn fact sheet. Li parey kouma demin, si ou al kot enn dokter, dokter la dimann ou, avan li preskrir ou enn antibiotik, li pou dimann ou, eski ou enn alerzik ek penisilin ou kwa. Se lamem soz. Vedir vaksin la, li fini dir ou la, li vinn enn informasion zeneral ki si ou ena enn alerzik, ou fini dir, li pa konsey ou fer vaksin. Nou pou al dapre sa fact sheet la. Nou fini gagn bann direktiv la, nou fini gagn sa fact sheet la. Alor, amezir, wi, ben, fact sheet la, li deza, ou kone, kan ou resevwar vaksin la, ou pou gagn sa fact sheet la. Nou, nou la pou donn sa dimoun ki pou fer vaksin la, donn li tou sa informasion la. Si ou trouve ou ena sertin bann alerzik, kouma Jane inn dir, be dan sa ka la, li normal ki ou pa pou fer vaksin. Nou pa pou konsey ou fer vaksin la. Enn fwa ou klir sa, dir ou, se enn vaksin ki pe fer pou protez ou mem, protez ou pou kont COVID-19, e seki lemond pe fer, kouma ou'nn fek anonse, 50 000 dimoun inn fer, nou pou atann ki vaksin la, li pou amenn sertin bann reaksion, me a la limier ki nou kone ki vaksin la, li safe, nou pe kapav fer li an gran esel, pa zis nou ki pe fer sa, konbien pei dan lemond pe fer sa, nou fer mem zafer pou nou prodwir liminite pou lapopilasion. Priorite sera done a ki? Sa 50 000 la, se sera ki? Alor, li normal. Enn travay de vaksin, kan nou pou fer vaksinasion la, li pou baze lor enn priorite. Nou konn bien la, zordi, kan nou gete, kisannla nou priorite. Li parey kouma nou ti fer, kan nou ti fer, si ou pou rapel, nou ti pe fer bann rapid test. Nou ti koumanse par al fer bann rapid test, bann dimoun ki pli expoze. Frontliners. Frontliners. Lamem soz. Nou koumans ek sa frontliners la. Dan frontliners, bann personel de sante, par exanp, dimoun ki pe travay dan enn treatment center, li enn frontliner. Dimoun ki pe travay a laeropor, li enn frontliner. Dimoun ki pe travay dan sant karantenn, li enn frontliner, kot li, li pou gagn priorite pou fer vaksin. E dapre sa, le minister finn etablir enn program ki manier li fer sa, ikonpri lapolis, ikonpri bann gard prizon, tousala, li ena enn program bien etabli, ki manier nou pou prosed avek nou vaksin pou sa vaksin 50 000. Bann dimoun ki travay dan sipermarse? A enn lot lie. Nou get bien. Kisannla ki pli expoze? Sa frontliners la, li vinn, kan nou dir dimoun dan sipermarse, nou pa bliye, a lepok, dan enn pei ki lamaladi pe sirkile dan lapopilasion, sa dimoun ki travay dan sipermarse la, li vinn enn frontliner. Exactement. Me dan nou ka Moris, nou ka li pa parey la. Nou ka, si le COVID-19 rant Moris, li rant par por, li rant par laeropor, li rant par dimoun ki rant dan karantenn, ki pe fer res dan karantenn, li rant par bann dimoun ki malad, ki pou al lopital, ki pou al dan enn COVID testing center, nou bann frontliners, li definir koumsa. Me donk, dan sa ka la, la, an priorite de priorite kanmem, kouma ou'nn explike, me se osi plis les healthcare. Tout à fait. Les healthcare vinn osi parski o premie lie. Premie lie. Parski kifer nou dir sa? Nou dir sa parski lamaladi, demin, li kapav, si, kouma dir, mo dir, li pou vini, li pena, li ena sintom li. Me nou, nou kone, nou protez sa bann dimoun ki pou expoze la. Khalil Jagutpal, nou pran enn poz pib e nou revinn a nou deba. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Lane inn fini, to pe gagn traka kouma to pou al fer to letid an Ostrali? Pa stres twa. IDB pe donn twa lokazion vinn fer to aplikasion liniversite avek to forecast pou lantre Zilye 2021. Pa perdi letan, al get IDB spesialman sa wikenn 22, 23 ek 24 Zanvie la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDB lor 210 19 71, 210 19 71 pou bann orer. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Ça y est, que des aventures avec Défideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Donk, nou pe koz de la program, du plan de vaccination des autorités. Nou ena an studio avek nou le minis de la Santé, Kailesh Jagutpal. Donk, Kailesh Jagutpal, nou ti pe dir taler la, ou pe explik nou kisannla pran priorite, ou pe explik nou vaksin pe vini. Me kan pou demar sa kanpagn de vaksinasion la? Alor, li normal. Li normal ki kan nou gagn vaksin, nou ti bizin enn preparasion. E ou kapav imazine ki nou, avek l'OMS, nou finn fer tou bann preparasion, preparasion an term personel, an term le regilatwar, bann otorite regilatwar, preparasion an term, parski kelkepar nou, avan, ou kone, alepok, zis alepok fin dane, tou sa, nou kanmem, nou pa kone la ki vaksin nou pou gagne, me nou bizin fini prepar nou dan tou bann dispozision ki bizin, tou sa la nou finn fer. Alor la, si vaksin vini, mo dir ou, nou donn enn exanp, si zordi vaksin vini e mo lekip li dakor pou fer vaksin apartir dan 2 zour. Vedir nou tan pre. Alor, mo kapav dir ou ki vaksin si arive a ninport kel moman, nou, a ninport kel moman, nou ansenn dan nou kanpagn de vaksinasion avek le priorite ki mo finn dir ou. Donk, li paret ki apartir lasemenn prosenn, lakanpagn pe lanse. Nou, wi, nou al dan sa direksion la. Maximum lasemenn prosenn. Maximum lasemenn prosenn. Lasemenn prosenn, Moris pe lans so kanpagn de vaksinasion kont la COVID-19. Toutafe. Komie zot pou kapav fer par zour, hein? Komie vaksin zot kapav fer par zour? Alor, nou bann lekip, dispozision. Vwala. Alor, ou trouve, ena de laspe. Ena nou, nou dispoze fer plis ki 5000 a 10 000 vaksin, apepre ant sa range 5000. Me li demann osi ki sa bann dimoun frontliners oubien kan nou dir bann priorite la, zot vinn ver nou. Alor, si nou, par zour, dan enn sant de vaksin, nou dakor pou fer 1000 vaksin, me the response, kouma dir, dimoun la ver nou vinn 500 oubien 300, be nou, nou pre pou fer sa. Nou, nou ena dispozision pou fer Zot kapasite de 5000. Me selman nou bizin gete osi ki li normal, ki o debi li pou slow, vedir premie zour, deziem zour, trwaziem zour, apre li pou pick up, li pou ale dousman, dousman. Se lamem soz arive dan tou bann kanpagn de vaksin ki nou fer dousman, dousman, apre li pick up, li pou... Ki kote pou fer sa, hein? Alor, li normal ki kan nou koumanse, nou pou koumans dan bann lopital. Alor, tou bann lopital pou ena bann, parski nou pe koz bann healthcare workers, nou pou koumans sa dan bann lopital. San oubliye ki nou bann sant karantenn osi ena bann dimoun ki pou, san oubliye bann treatment centers, bann lopital kouma ENT, kot nou pe get, nou pou koumans nou kanpagn de vaksinasion dan sa bann plas la. E se sir, nou pou ena plizier lekip. Se pa enn lekip, nou pou ena plis ki vintenn lekip ki pou pre. Me o debi, nou pou koumans dousman, dousman, pou ki, ou kone, amezir nou pou expand, nou pou take over. Me nou pou al, wi. Eski li pou obligatwar pou bann frontliners? Alor, nou gete, enn vaksin, li enn zafer volonter. Alor, ou kapav imazine, kifer nou fer enn vaksin? Se pou protez ou, hein? Alor, nou, nou la pou dir ou, nou ofer ou sa. Nou ofer ou sa posibilite ki ou protez ou, ki ou fer ou travay bien, ki ou sekiriz ou ek ou lafami. Le vaksin, li vinn la pou donn nou sa. Le vaksin, nou pa kapav inpoze, me li enn a tit volonter. Tou vaksin fer volonter. Zordi, tou bann dimoun, gran dimoun, zot pou fer vaksin la. Kouma nou pou koumans kanpagn de vaksin pou, ou kone, lagrip. Lagrip, li pou koumanse, li pou vinn a tit la. Le personel de sante, zot kone. Li pou vinn dousman, dousman, nou pou donn tou bann informasion. Me eski zot pou fer bann kanpagn spesifik, bann kanpagn de sansibilizasion? Parski se vre ki pou vaksin lagrip, nou reysi konvink dimoun, me la, le kontex est bien diferan. Boukou dimoun pe dir nou pou fer, ena pe dir nou pa pou fer, e baze lor bann linformasion ki zot pe gagne, sertin vre, sertin mwin vre. Donk, ena, kouma dir, plis enn persepsion lor vaksin la, sirtou ki nou pe tann ki kanmem ena efe segonder, me mem si dan lansam, pa ena boukou de dimoun ki gagn problem. Me ki minister pe fer pou esey kontrekare sa bann persepsion la? Dan sa program de preparasion la, nou ena pou ena enn selil de kominikasion. Se pa zis mwa ki pou vinn dir, se bann komite siantifik. Momem mo an kontak avek komie medsin. Zot mem, zot pou vini. Bann la bann exper, zot. Zot travay, se ki manier pou vini, pou donn tou sa bann informasion ki bizin la. Se enn komite siantifik ki pou vini explik ou. Ou konpran? Li pou vinn dir ou ki lavantaz ou ena dan fer enn vaksin, kifer bizin fer enn vaksin. Tou bann kestion ki nou, parfwa, nou pe get informasion, nou pe met bann dout dan nou latet, zot la pou donn enn klarifikasion. Kan zot pe koumanse? Alor, kouma nou kone la, tou sa la, kouma vaksin zot pe lanse? Exakteman. Nou pa bliye, nou ena enn vaccination deployment plan. Alor, sa vaccination deployment plan la, biento, li pou fini, dokiman inn fini finalize. Li normal, nou bizin gagn approval, ou kone, nou high level committee, nou kabinet, nou bizin pas par sa etap la. Enn fwa nou fini fer clear, nou kanpagn, nou bann selil de kominikasion, li revini, li revinn explike, li revinn dir, li donn tou bann informasion. Koumsa piblik, zot gagn akse tou sa informasion. Donk sa plan la, si mo konpran bien, sa plan la pou bizin vinn dan kabinet sa semenn la mem. Alor, vwala, li pou vini, biento li pou vini. Alor, nou kapav dir insesaman, li osi li pe vini, me selman nou osi nou bizin fer enn manier. Ou kone, kan ou fer enn plan, ou pas tou so prosedir, nou fer tou dimoun donn zot komanter, donn zot ti, ou kone, nou met tou sa la pou ki li vinn enn dokiman ki li finn, ou kone, ratifie, li aksepte par tou dimoun, nou al de lavan. Donk sa se pou tou seki deza koni, deza fe. Donk la, ou ti pe koz ek nou taler la par rapor a dot inisiativ ki gouvernman pe pran pou nou gagn vaksin. Nou'nn koz de l'OMS, ou ti ena petet dot informasion a donn nou par rapor a sa? Wi, vwala. Alor, ou kone, nou, premie zafer, toultan, mem dan bann kestion parlimanter osi, mo finn dir ki nou deza ena set, l'OMS inn fer sa aranzman pou ki lapopilasion gagn 20% de vaksin, me nou pa kone ki li pou done. Parski l'OMS inn dir li kler, li pou donn bann pei a basket of vaccines. Vedir, ou kone, ou kapav gagn plizier vaksin. Hein, nou bizin dakor lor la, parski ena enn realite dedan. Ena enn realite ki zordi, si nou gagn trwa ou kat, sink laboratwar ki pe prodwir vaksin, li toutafe normal, ou kapav imazine ki kantite miliar dimoun nou ena pou fer vaksin, alor a enn moman, li pou donn nou, li kapav donn nou de ou trwa vaksin. Ziska mintnan, l'OMS pankor dir ki vaksin li pou donn nou. Sof ki so reprezantan ti pe dir nou ki pli adapte pou Moris. Exakteman. Alor, nou kapav dir otan, l'OMS, li, li kone, kan li osi li finn fer bann sertin kontra avek bann laboratwar, se plis ki 50% bann vaksin, li'nn fer sa avek AstraZeneca. Pou l'OMS osi. L'OMS. Alor, li toutafe normal si nou al dapre sa mem ratio la. Alor, sa vedir ki nou osi, dan COVAX Facility, li normal ki nou kapav, nou pou gagn plis de vaksin de AstraZeneca. Me kan prevwar nou pou gagn vaksin depi l'OMS? Alor, sa timing la mem ki kone, mo pa kapav dir ou ki mem l'OMS li mem li pa kone kan li pou kapav vinn lor sa timing li pou deliver ou vaksin la. Hein? Li paret ki Moris li pa enn priorite pou l'OMS parski nou COVID free. Nou COVID safe, sorry. Nou ena de fason get li. Nou COVID safe an term ki nou pena transmision lokal, nou finn zer nou sitiasion tre, tre bien, nou pena COVID dan Moris. Me de lot kote, nou bizin get laspe ekonomik, irzans ekonomik. Nou bizin get bien ki parski nou pei la, an se moman, nou sekter touris nil, nou bizin get le de, parski nou kapav pena enn irzans saniter, me nou ena enn irzans ekonomik. E solision pou sa irzans ekonomik la, se fer vaksin. E zisteman, le trwaziem inisiativ ki zot pran, se bann diskision avek bann laboratwar prive an zeneral. Sa, se kwa? Se kwa se diskision la? Alor, sa diskision la vedir nou, nou demann laboratwar la direkteman. Ki laboratwar? Pfizer. Nou ekrir Pfizer direkteman. Nou dir li koumsa ki nou interese gagn enn vaksin. Enn demann ofisiel. Nou demann Moderna osi parey, enn demann ofisiel. Nou demann Serum Institute of India, enn demann ofisiel ki nou bizin gagn enn vaksin. E ziska isi, ki repons nou gagne? Alor, ziska isi, nou pa finn gagn okenn repons, me, par exanp, AstraZeneca, li dir nou, ok, li ena enn region, li'nn deleg enn region, enn ofisie regional ki ou kapav pran kontak avek li. Alor nou la, nou pe ankor dan nou demars ki nou pe atann, li kapav, mo pa kone mwa, si mo sorti dan lemision la, ou kapav tann dir ki enn inn reponn, oubien dan lezour ki pe vini, bann diferan laboratwar pou reponn nou, e nou pou al dan, e enn fwa nou gagn sa bann repons la, se noumem ki pou vinn ver zot, pou anons zot ki vwala, konpagni X inn reponn nou, e nou la, nou pre pou donn, zot pre pou donn nou supply nou vaksin. Lor, pa bliye, nou pa bizin get osi ki konpagni reponn nou, me ki laboratwar, me osi nou bizin gete ki kantite nou pe gagne, the quantum, e osi nou bizin gete kan, the timing. Le de pou inportan pou nou, sa de fakter la inportan parski nou prosesis de vaksinasion, li ke nou kone, nou fini koumans. Me ki explike ki le pri vreman varie, hein? Parski le vaksin de AstraZeneca, li 4 dolar, alor ki seli de Pfizer, li 20 dolar. Ou kapav imazine enn zafer ki nek sanz pri la antie, se le storage. Vedir, lot la, ou bizin ena enn kapasite, ou bizin ena enn refrizerasion retire 70 degre, ki pena, personn dan bann pei, plizier pei na pena sa. Samem li demann enn lozistik spesial. E lot, li tou sa vaksin ki nou gagne la, nou met dan bann frizider normal, nou met zot ladan, li fer tou ladiferans. E par rapor a, zisteman, sa bann pri la, boukou pei, ena bann pei dan larezion pe trouve ki 10 dolar enn doz, nou bizin de doz, ki ase difisil pou nou aste li. Ki bann mwayin finansie Moris ena, nou kone ena enn fon ki nou mete, si nou ti kapav explik nou ki nou bann mwayin pou nou gagn sa bann vaksin. Alor, nou, le minister de Finans inn deza fini met enn fon spesial pou la kanpagn de vaksinasion. Nou bizin dakor, nou fer vaksin pou ki nou kapav protez nou lekonomi, e le fon ki nou pou mete pou fer le vaksin, ki diferans sa kapav fer an term dekonomik, hein? Be, le fon, le minister Finans inn fini met li la, parski nou si Ki montan? Ki montan? Alor, le montan, li pou varie, parski get bien. Si demin nou pe aste AstraZeneca ki pe kout nou mwins ki 4 dolar, be, ou kapav imazine, si nou demin nou desid fer aste vaksin pou 800 000 lapopilasion, setadir 1,6 milion doz, ki sa montan li pou koute la? Li fasil nou fer enn kalkil. E lamem soz si arive demin, nou ena pou fer vaksin avek, nou aste an parti de Pfizer ki dakor pou supply nou, e ki doz li vini? Alor, mo panse, ena enn matematik fasil ki nou dir, si le montan li 4 dolar, e si montan la li vinn 40 dolar, nou tou kapav kone apepre ki bidze nou pou bizin. Me le fon spesial, li fer provizion pou sa de lextrem la. Vedir, li fer Zot ena provizion pou sa. Vwala, pou fer sa de lextrem la, pou sa. Dapre zot prozeksion, kan zot swete ki nou ariv a liminite kolektiv? Alor, nou, nou swete pli vit ki posib. Alor, si mwa, mo dir ou, nou koumans nou program de vaksinasion mintnan, e pou nou ariv a enn liminite kolektiv, li pou pran nou apepre, pou fer otan de vaksin, li pou pran nou apepre 3 ou 4 mwa. Lerla, nou, nou kone, mi sa lane la, apepre, mo pe donn ou enn, tou depann kan nou pe gagn vaksin, enn disponibilite de vaksin, nou kone ki Sa se ou prozeksion ou ki nou fer. Prozeksion ki nou fer, ki kelkepar, nou, zin, nou popilasion inn fini fer vaksin, e vwala mintnan ki nou, nou kone kot nou pe ale. Misie le minis de la Sante, nou pran enn poz pib e nou pou revinn a nou deba. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Lane inn fini, to pe gagn traka kouma to pou al fer to letid an Ostrali? Pa stres twa. IDP pe donn twa lokazion vinn fer to aplikasion liniversite avek to Forecast pou lantre zilye 2021. Pa perdi letan, al get IDP spesialman sa wikenn 22, 23 ek 24 zanvie la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71, 210 19 71 pou benn orer. Lane inn fini. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. pou ditou depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Donk, nou pe diskit de plan de vaksinasion di gouvernman avek le minis de la Sante, Kailesh Jagutpal. Bann kestion ki pe vini de bann oditer, e la, enn bann kestion pe dir, ou ti pe dir taler la, ki nou kapav, dapre l'OMS osi, dir ki nou kapav gagn plizier vaksin. Me dimoun petet pe poz zot bann kestion, be si zot fer premie shot lor AstraZeneca, forseman, si zot fer deziem shot, zot pa pou kapav fer li dan lot laboratwar. Si ou ti kapav zis eklersi sa. Toutafe. Alor, li normal, kouma mo dir ou, si nou fer premie shot dan vaksin AstraZeneca, deziem shot, nou pou bizin fer li AstraZeneca. E pou sa, li demann enn, ou kone, enn sertenn monitoring. Sa monitoring la osi, nou finn met an plas pou ki premie ek deziem shot, sa dimoun la, so vaksin li rezerve. Kouma ariv so ler, nou pou apel li, nou pou dir li, bon, ou kone, ou'nn fer premie zordi, e deziem bizin fer, sipa dan 4 semenn, dan 4 semenn, nou pare pou donn ou deziem shot osi. Se tou enn lozistik ki zot pe bizin met an plas pou zot kapav fer sa swivi la. E zisteman, par rapor a dot negosiasion, kouma nou ti pe dir taler la, ou pe negosie ek laboratwar, ou dir nou, ou pa'nn gagn bann respons. Me eski li pli difisil pou enn ti pei kouma nou negosie, parski nou kone ena inegalite o nivo lakse de sa bann vaksin la, ki se plis bann pei ris ki pe fer li, se pou sa ki l'OMS inn bizin intervenir pou donn enn parti a bann pei ki pli defavorize. Donk, kouma a ete le negosiasion laboriez pou ki zot gagn kiksoz, e la ankor nou pa sir seki nou pe gagne? Wi. Alor, ena plizier kiksoz dedan. Enn kanpagn de vaksinasion ki finn koumanse forseman enn mwa la, dan, mo kapav dir ou, dan bann pei, dan Lerop, et cetera. Ou kapav imazine dan enn mwa, nou si. Nou bizin pa ariv ki, kouma dir, nou bizin fer, nou pa fer, kouma dir, nou konn tou kiksoz, nou kouma tou pei, nou tou pou dakor, zot tou pou dakor avek mwa, o debi, to pa kapav rush, kouma dir, enn kanpagn. Zordi, nou kapav dir ki 50 milion dimoun inn fini fer vaksin. Me o debi, lemwa dernie, zis alepok ki vaksin koumanse, nou pa kapav tro rush, fini, kouma dir, nou pa kone ki pou ena devan. Zordi, nou kapav afirme, nou kapav dir kare kare ki get sa. Nou bann vaksin ki pe fer, nou si nou ena, nou bizin sa tan dobzervasion la. Nou pa bliye l'OMS mem, pou li donn so rapor, li donn so approval. Se pa o zour o landime, li pran enn tipe. Ou gete, ena debi zanvie, ena fin desam, li donn nou. Alor, par rapor avek lezinformasion ki nou gagne, par rapor a levolision de la sitiasion, nou si nou koumans al dan sa direksion la. Toutafe dakor avek ou. La, sa bann pei la, kot ena enn irzans katastrofik. Kot ou kone la, kouma dir, nou pa kapav dir ki, kouma dir, la, nou sagrin ti pei, nou pena sa bann pei la, ou imazine enn pei kouma Lamerik, Langleter, Lafrans, zot, ou kone, zot enn gro popilasion, e nou kone bann prodikter de vaksin, kouma li ete, kisannla li ete, abe, avan ou kapav, kouma dir, trouv sa marse la. Bon, anmemtan, ena boukou vaksin osi disponib, hein. Ena boukou vaksin, ou kone Sinopharm, ena enn vaksin Sinovac, Sinopharm, ena lezot vaksin. Ki pe fer dan sertin pei, dayer. Ki pe fer dan sertin, e nou bizin bann informasion, nou bizin get inpe tou kiksoz. Pa zis ki, kouma dir, nou dir koumsa, lakoz nou enn ti pei ki nou pa pe gagn vaksin, me osi, ki pe arive, evolision avek le vaksin, e ki bann instans regilatoir. An parlan devolision, enn lot bann kestion ki bann oditer pe demande, se ki eski sa vaksin, bann vaksin ki nou pe pran la pou protez nou par rapor a sa nouvo varian ki inn aparet la. Donk, se enn bann preokipasion de bann Morisien lor bann vaksin. Alor, la, ou trouve enn varian, se ki la, nou koz enn tipe plis siantifik la, hein, enn varian fek dekouver. Vedir sa varian la, kan ou dekouver li, ou pe fer, ou pe teste sa bann dimoun la, ou pe kone li ena enn varian. Le vaksin, li ankour. Letan pou dir nou, eski sa dimoun ki finn fer vaksin la, li, li pa pe gagn varyan? Alor, li kler, li, senario la, li kler. Vedir, si enn dimoun ki finn gagn enn mwa avan linn fer vaksin, e apre zordi, apre enn mwa, li al gagn le varyan, nou dir vaksin pa efikas. Me si enn dimoun inn fer le vaksin, e ziska zame li pa pe gagn varyan nanye, nou pou dir vaksin la li efikas. Ou trouve, alor bann done la, li pou vini dan bann zour ki pe vini, dan bann semenn ki pou vini. Parski nou pa bliye, lefikasite di vaksin, nou dir Pfizer, parski dan lemond, partou dimoun pe fer Pfizer, linn fer premie doz, li finn fer deziem doz, li pou atann so letan pou li gagn so iminite. Apartir de la, ou kone eski li efikas. Si tou bann dimoun ki finn fer sa de doz, ninport ki vaksin, epi nou kone ki zot pa pe gagn varyan, be, nou dir li efikas. E si arive zot inn fer de doz e zot kone ki, malgre ki zot inn fer de doz, zot inn devlop zot iminite, e apre, mem sa, zot al gagn varyan, lerla nou pou dir, letan pou dir nou sa. Me nou oditer pe demande, pe dir, eski sa vaksin ki nou pou al fer la, eski enn vaksin ki efikas pou kont varyan? Mo'nn reponn sa la, hein. An prinsip, mo'nn reponn sa kestion la, mo'nn dir koumsa, si enn dimoun linn fer le vaksin, ziska ler personn pa finn dir nou ki enn dimoun ki finn fer le vaksin finn gagn enn varyan. Personn pa finn dir nou osi, bann dimoun ki finn fer le vaksin ki pa finn gagn varyan. Ou kone nou sitiasion. Me nou, nou kone, an zeneral, se ki le vaksin kan ou fer pou COVID-19, li pou protez ou osi kont le varyan. Parski se pa, se seki bann siantifik inn dir ziskisi. Siantifik ziska ler so finn dir. Nou baz lor sa informasion siantifik. E ena bann oditer pe demande, pe dir, eski sa bann vaksin la, se Leta limem, gouvernman limem pou pran tou responsabilite, setadir so procurement, e eski sa pa pou vinn dan lame lezot dimoun, parski sa ki'nn pase dan lepase? Nou pe demann sa. Wi, alor la, mo kapav dir ou, ziska prezan, se Leta ki pou gagn vaksin, se Leta pou fer vaksin dapre nou program de vaksinasion ki nou finn fer, se antierman Leta. Atraver STC? Biensir non. Biensir non. Biensir non. Se pa atraver... Non, parski pa ti ena mem kontrol kan zot ti fer li atraver STC, se pou sa mo'nn poz ou lakestion. Se toutafe normal, se toutafe le minister pran tou responsabilite, fer tou sa bann etap ki bizin la, se nou, nou pou fer li. Donk, okenn antrepriz prive pa pou angaze dan sa lexersis d'achat de vaksin, se le gouvernman Eta a Eta. Eta a Eta. Me si enn laboratwar, par exanp, nou dir, laboratwar Pfizer, li ena enn reprezantan Moris. Wi. Parski nou pa bliye, laboratwar Pfizer, li pa prodwir ke Pfizer pou COVID-19. Toutafe. Li prodwir enn seri de medikaman, se pa enn gran laboratwar. Alor, si laboratwar Pfizer, li dir ou koumsa, ou bizin pas atraver so reprezantan de Moris, ki li, li ena tou le drwa, ou kone, dakse, ou kouma nou apel sa. Sa, se otre soz. Li, li ena enn reprezantan depi lontan. Toutafe. Lerla, si laboratwar dir nou koumsa, to kone, nou pou donn twa vaksin, me selman se to azan, lazan ki reprezant Moris, to bizin al negosie ek li. Biensir, nou fer seki li dir, parski nou, nou la pou gagn vaksin, nou pas par so azan. Me si laboratwar, nou pe kapav gagn vaksin direkteman, nou pou al par direkteman. Tre bien, nou pran enn poz pib, apre nou pou pran bann apel de zoditer. Ya. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Lane inn fini, to pe gagn traka kouma to pou al fer to letid an Ostrali? Pa stres twa. IDP pe donn twa lokazion vinn fer to aplikasion liniversite avek to Forecast pou lantre Zwiye 2021. Pa perdi letan, al get IDP spesialman sa wikenn 22, 23 ek 24 Zanvie la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71, 210 19 71 pou bann orer. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. diskit le plan de vaccination des autorités par rapport à, donk, la minis inn anons nou, le minis de la Santé, Kailesh Jagutpal, inn anons nou an debi lemision ki 100 000 doz vaksin pe vini dan 3 zour e ki donk, la, nou pou kanpagn de vaksinasion pou kapav demare maximum, donk, dan enn semenn. E la, ena bann apel bann oditer, nou pou pran enn apel de Sweetie de Quatre Bornes. Sweetie, bonswar. Wi, bonswar. Antan ki enn paran zanfan otis e osi enn edikatris, mo kone tou ankor nouvo, me eski OMS inn fer enn letid pou kone kouma sa bann zanfan la pou reazir, etan done ki pena okenn remed pou enn zanfan otis? Mersi, mo ekout zot a laradio. Mersi, Sweetie. Wi, mersi madam. Alor, kouma mo'nn dir, ou kone bann vaksin ki pou disponib, tou bann vaksin, ou pa kapav administre, li pa administrab anba 16 an e anba 18 an. Alor, se toutafe normal ki sa bann vaksin la, nou pa pou donn okenn zanfan, hein, ziska ler pena okenn vaksin ki nou kapav donn tou lapopilasion, pran 0 a ou monte, me bann vaksin la, li pa pou administrab, swa li 16 an ou deza. Alor, enn zanfan, li pa ena pou inkiete si pa li bizin fer. E bann ese pe kontign fer par rapor a sa, lor bann zanfan. Sinon, mem soz par rapor aux femmes enceintes, aparaman osi, sa osi. Wi. Alor, ou kone kan nou dan enn etap parey, se inik, se premie fwa lemond pe fer fas dan enn sitiasion parey, kot nou tou bizin enn tipe prese pou gagn enn vaksin, li toutafe normal, nou pou pran maximum prekosion. Nou pa pou expoz bann zanfan, bann dimoun, bann madam ansint, tou sa. Me nou, nou kone nou priorite, se nou bann frontliners ki bizin gagn vaksin an premie, e koumsa mem nou devlop nou program pou ki nou prodwir set liminite pou bann dimoun ki pou al expoze. Nou pran enn deziem lapel, Ramen de Vacoas. Bonswar, Ramen. Non, donk Alain de Quatre Bornes. Bonswar, Alain. Bonswar tou lemonn, bonswar misie le minis. Bonswar. Efektivman, mo'nn gagn lokazion pou telefone, misie le minis. Azordi, kan mo'nn servi sa ou. Azordi, mo ti al dan Selcare Bassin, kot ti ena pa de problem, enn madam inn tom so konesans, madam bien okip li. Me madam la ti pou al twalet, malerezman, seki twalet la pa adapte pou enn dimoun lor sez roulant. Wi, nou pas enn lot apel, me petet avan nou pas lapel, ena enn lot kestion ki pe boukou vini lor internet, se ki bann dimoun pe dir ki dan le antie lemond pa pe servi AstraZeneca, pe servi Pfizer. Donk, so efikasite souvan pou fer lobze de bann diskision, nou ki nou pe desid pou servi AstraZeneca. Donk, kouma pou rasir dimoun par rapor a sa? Alor, ou si nou pou get enn ti kou, ki premie bann instans regilatwar dan Lerop, FDA, se zot ti donn Pfizer. Epi answit, l'OMS finn donn so approval. Epi AstraZeneca finn vinn apre. Epi apre, li finn gagn approval avek l'OMS. Se enn kestion de tan. La, o debi, nou pe trouv pli boukou dimoun pe fer le vaksin Pfizer, me avek letan, tou sa done la pou sanze. Nou pa pou kapav dir zordi ki lakoz ki nou dan sa sitiasion la ki Pfizer. Pfizer, li finn gagn approval avan, se toutafe normal, bann pei kot ena kriz, bann pei kot ena gro difikilte, zot pou al ver Pfizer. Me avek letan, parski l'OMS finn donn so, ou kone tou sa bann instans regilatwar la, zot finn donn pou AstraZeneca apre, li toutafe normal, avek letan, ou pou trouve ki pou al arive. Mo pa la pou fer okenn prediksion, me ou pou al gete ki manier bann vaksin, manier bann pei pou koumans fer, ou pou gete ki manier sa pou sanze. Se enn kestion de tan. E de tout fason, ti pe dir ki nou dispoze osi gagn dot, wi, dot nou, nou dispoze, nou pa pou res lor lefet ki AstraZeneca pli bon marse e ki nou pou al zis pou sa. Toutafe. E demann inn fini fer. E demann inn fini fer. Si demin nou pou gagn enn vaksin Pfizer, li dir nou ki li dispoze donn nou sa kantite vaksin la, be biensir, nou pa pou ezite, nou pou al de lavan. E donk la, ou ti pe dir taler la ki bann dimoun ki pou vaksine, pou donk evantielman, nou pou kapav ouver frontier, donk li pou pli fasil pou bann dimoun ki kan rant dan pei, kan zot vaksine. Ena tou le deba sir bann paspor vaksinal ki pe ale. Ki ou lopinion lor la, dotan ki l'OMS pa ti pe tro an faver enn paspor vaksinal, e la, Linion Eropeenn pe fer sa deba la? Wi. Alor, mwa, personelman, la, mwa, mo pou dir ou, kouma, get ki nou finn fer pandan tou sa sitiasion de Covid, hein? Nou finn met nou, nou finn get nou pei, nou finn get priorite nou popilasion, nou pa finn ekout personn, dan enn fason dir, hein? Nou finn fer nou karantenn, nou finn sel pei ki fer trwa tes PCR, pa trwa tes la, kat tes PCR. Avan ou rant dan pei la, ou fer enn tes PCR, ou vinn premie zour, ou fer enn tes PCR, nou fer kat tes PCR. Nou finn devise, nou finn fer enn zafer prop a nou, ek avek enn sel lobzektif, enn lobzektif ki nou protez lapopilasion, nou pa les kontaminasion, nou fer sa. E nou get rezilta. E sa formil la pou marse otan ki, tan ki nou pa fer vaksin, tan ki nou pa gagn iminite kolektiv, se sa? Toutafe. Alor la, nou pa pou sanze, nou pa pou fer kartorzenn vinn 7 zour, nou pa pou sanze lor sa formil la. Alor, li pou demann a sertenn modifikasion, parski kan enn dimoun ki pe fer vaksin, li normal, nou, si nou komite siantifik, li pou travay pou dir nou ki kan enn dimoun pe fer vaksin, ki modalite pou li. Ou konpran la, parski la, nou pa bliye kan fer vaksin, nou, liminite la, li pa devlope o zour landime, nou bizin donn li so letan, lerla kan dimoun la pran avion, ki linn fer so vaksin, nou pou met enn fason, parski nou ki nou le, nou le fer enn manier ki COVID-19 pa retourn dan nou pei, nou pou pran tou prekosion lor la. Ladan, nou pena okenn konsesion. Alor, li, kan li vinn enn kestion de pou fer vaksin, nou pou fer nou prop analiz, nou prop mwayin ki nou ena, nou pou fer enn manier, parski le bi, se ki, wi, ouver frontier, le bi, se nou pa gagn deziem lockdown osi. Nou pa gagn lockdown, nou pa gagn okenn problem, nou popilasion proteze avek la vaksin, e tou dimoun ki pe vinn Moris, zot pe rant Moris, si bizin fer vaksin, bizin fer vaksin. Donk, eski nou kal lor la, setadir dimoun ki pou rantre, li pou bizin et vaksine? Si ou pa vaksine, ou pa rantre. Toutafe. Mwa, mo dakor avek ou. Nou pran enn apel, O'Brien de Maroc. Bonswar. Allô ? Oui, bonsoir. Allô, oui, bonsoir. Oui. Bonsoir. Bonsoir tout le monde, bonsoir monsieur le ministre. Oui. Donc, je vous appelle du Maroc. Actuellement, je suis diplomate ici. Donc, je voudrais savoir, moi qui suis déjà vacciné, mais pas Pfizer ni l'autre vaccin, on n'est pas Sinopharm, est-ce que à l'île Maurice, tous les vaccins seront acceptés ? Est-ce qu'il y aura toujours la quarantaine ? Ma deuxième question, est-ce qu'il y aura toujours la quarantaine pour ceux déjà vaccinés ? Et quelle sera la procédure ? Très bien. Merci beaucoup. J'attends votre réponse. Merci, on répond à ça, merci beaucoup, monsieur. Oui, alor, li, me ou kapav redir li pou... Voilà, pou enn ti klarifikasion, misie finn fer so vaksin. La, si li rant Moris, nou pou fer li fer karantenn. Parski, kifer linn fer vaksin, li bizin ena enn liminite. Nou, nou bizin sir ki enn, li ena liminite. Ek deziem zafer ki nou bizin sir, malgre ki linn fer vaksin, li pa enn porter di viris. An dot mo, li, li protez li. Me li pa enn porter di viris ki kan li rant Moris, enn kout la, li, li emet viris la ek enn lot dimoun. Mo bizin ena enn klarifikasion ladan. Tan ki nou pa gagn enn informasion fonde, nou pa kapav dir koumsa ki ou finn fer enn vaksin, alor mo anlev karantenn, sorry, mo anlev karantenn o zour landime. Li demann enn sertenn analiz, enn sertenn letan. Les letan dir nou lerla. Ena enn kestion ki linn poze, linn demande, eski nou pou aksepte ninport ki vaksin? Alor, la osi, ou trouve la, la osi, sa osi, kouma li, linn dir, linn fer enn sertenn vaksin, tan ki mo pa sir ki sa vaksin la finn donn li enn liminite, mwa, mo pou dir ou, ou vinn Moris, wi, ou fer ou karantenn, lerla nou fer ou tes PCR, ou pas par protokol ki deza nou met anplas. Donk, aktielman, si ou, malgre ki nou fer vaksin, ou rant dan Moris, karantenn obligatwar. Obligatwar. Parski tan ki mo pa Nou pena ase done pou nou kone par rapor a sa bann vaksin la. Mo pa kapav, nou fer enn pei ki zordi ou kapav imazine, nou fer enn pei ki nou fer lane, nou fer Nwel, nou pe al fer Cavadee, nou pou al fer tousala bien, ki mwa mo pou al pran enn risk la, pa kestion. Nou pran enn lot apel, Abdoul de Port-Louis. Bonsoir, Abdoul. Bonsoir. Allô ? Oui. Oui, bonsoir, bonsoir tout le monde sur le plateau. Mo ti anvi kone, eski kifer pa kapav servi sa COVID fund ki nou ti ramase depi korona la pou fund sa bann kanpagn de vaksinasion la? Mersi. Mersi. Wi, ok. Alor, misie finn dir, ou kone sa COVID fund ki nou ti fer pou, ou kone sa, sa li plis pou bann eleman sosial ki inn servi pou donn bann dimoun ki inn perdi travay, ou kone, ena enn komite ki zer sa. Sa fund la, li pou enn fund pou vaksin. Zis pou fer lasa de vaksin, parski li kelke soz de nouvo, nou servi sa pou fer lasa de vaksin, e lot la la, li zere, li ena enn komite ki zer sa, ou kone, li, li pe kone kot pou al met sa bann larzan la, kisannla pou done, les komite la fer so travay. E la, nou deza, ou'nn dir nou ki ou deza ena bann fon, bann fon ki la, ki disponib di Minister des Finances pou nou aste de vaksin. Monsieur le ministre, si mo konpran ou bien, la réouverture des frontières n'est pas pour bientôt. Tank nou pa fer nou liminite, mo'nn dir la, mo'nn done, mo gagn mo vaksin. Li pa pou avan zin, zilye. Avek le done ki bizin, ki manier nou modifie nou karantenn, ki manier li pa pou demin. Li pou kan nou kone nou bann frontliners inn proteze, nou kone ki manier nou pou fer, ki dimoun kouma pou fer, ki manier nou kapav fer nou lespas touristik vini, ou pou trouv sa bann repons la pou tonbe dousman, dousman. Eski li pou apre ki nou atenn le taux d'immunité collective? Alor, nou donn enn senario. Nou donn enn senario ki nou dir ki enn touris ki li deside vinn Moris, li deside li fer so vaksin, li vinn Moris, e antretan, nou gagn bann linformasion ki wi, touris la, li'nn fer so liminite. Kan li vinn Moris, petet pa li pou bizin fer enn karantenn ki res izole dan so lasam. Pou ena enn sertenn Kapav zot pou evolie lor tip de karantenn ki zot pe fer. Nou pou evolie nou tip de karantenn, li pou vinn enn karantenn ki ena plis dakse, ou kone, kot touris la osi, li pe permet li. Ou konpran la? Alor, tousala, se deza enn travay ki pe fer. Ki manier touris li vinn Moris, ki manier li pas par laeropor, li rant dan so lotel, e ki manier nou, nou kone, ou kone 14 zour res dan enn lasam, be, ki touris pou vinn kot ou? E ki manier bizin fer, ki formil bizin fer? Donk, zot pe travay lor sa formil la an se moman. Nou pe travay lor sa formil. Lor sa reket, zisteman. Ena tou kiksoz ki ou kone falsifie. Me kouma zot pou asire ki se bann dokiman otantik ki nou pe rant dan Moris, ki dimoun la inn vaksine? Alor, li toutafe normal. Tou get noumem Moris, kan ou parti, ou ena enn vaccination card ki sertifie par le Ministère de la Santé, ki ou finn fer ou vaksin. Nou si nou pou exiz kelke soz parey avek bann otorite. Se pa ninport ki pou vini pou sign enn papie, kouma dir, ou al get enn dokter ki ou finn sign enn papie, ou'nn gagn, ou'nn fer de doz vaksin, nou pa pou aksepte sa. Se toutafe normal. Li parey kouma le tes PCR. Ou fer tes PCR, nou dir ou ki ou al dan bann laboratwar kot li finn valide par l'OMS, nou demann enn sertenn, ou kone la, enn garanti dan bann kiksoz parey. E vwala le konsep pou enn paspor, ou kone, paspor vaksinal ki bann la pe propoze, petet sa paspor vaksinal la, li pou enn dokiman otantik ki nou pou dir ou, be, ou kone, pa ninport kisannla pou donn ou vaksin, nou pou dakor. Enn ot kestion de bann internot ki pe demande kouma minister pou keep sa bann rekord de tou sa, pou gagn sa baz de done la, par rapor a dimoun ki benefisie first time, second shot, e ki pou fer tou labaz de done. Se tou enn sistem a met an plas. Tou enn sistem. Alor, ou kone, tousala zordi, san linformatik, ou pa kapav fer li. Alor, l'OMS, li deza donn nou enn tool, enn ekip, enn tool kot nou apel li DHIS2, kot ladan, ou ena ki manier ou fer so recording. Alor, dan sa recording la, li pou fini flag nou, ki dimoun ki pou fer vaksin deziem doz inn arive, e ki manier nou, le zour, parski ou kone, nou kapav dir Moris, nou, Minister Lasante, li ena enn track record, hein, lor vaksin, lafason ki nou finn prosede ek vaksin, nou finn fer prev dan nou contact tracing, e mem lekip ki zot kone ki manier pou prosede. Se toutafe normal ki nou bizin bann done, nou bizin ena linformatik ladan pou nou kapav monitor ki manier nou pe fer nou program de vaksinasion. Sa donasion de 100 000 vaksin de l'Inde, eski enn demann de Lil Moris sa, oubien volonterman l'Inde inn donn nou sa? Se enn akt de, ou kone sa, ou kapav imazine, ant nou de pei, ki relasion nou ena, e l'Inde finn exprim sa relasion la an fer set donasion. Donk, mersi, Monsieur le Ministre, pou tou sa bann presizion la. Donk, nou ariv a lafin de nou lemision. À venir, la synthèse de l'info avec Anouk Doukia. Radio Plus. Au cœur de l'info.